كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай Умдатул Ахькам юкъера Китабу Ссиям дуьйцуш хьадогӀуш дара. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратигара деана, Делан Элчано элира аьлла: من نسي وهو صائم, ша марха долуш волуш виц а велла, فأكل أو شرب, цхьа хӀума цо йиъча я цо цхьаъ мелча, فليتم صومه, шен марха кхочушдойла цо, فإنما أطعمه الله وسقاه, бакъволу АллахӀа даар а, малар а делла цунна. ХӀара хьадис мархи баттахь стага вицвелла яа хӀума юахь, я хи молахь, цуьнан марха ца духуш гойтуш ду хӀара хьадис. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг къаьсттина фарз мархаш а дац, кхузахь дуьйцуш дерг суннат мархаш а ду кхузахь. ТӀаккха кхузахь, فإنما أطعمه الله وسقاه, боху, АллахӀа даар а, малар а делла цунна аьлла. Кхузахь хӀара дар кху хьадисехь, نسب ذلك إلى الله تعالى, иза АллахӀе диллина иза, и даарий, маларий, АллахӀа делла цунна и даар, малар аьлла. لأنه حصل بدون قصد من الفاعل, хӀунда аьлча цуьнан лаамехь долуш, цунна хаа а хууш доьжна хӀума доцу дела иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? يخبر أبو هريرة, вайна дуьйцу, عن النبي, Делан Элчанегара, أنه أمر الصائم الذي ينسى فيأكل أو يشرب أن يتم صومه فيستمر فيه. Шен марха долуш вицвелла цхьамма юахь я молахь, цо и марха кхочушдойла, и марха тӀехь дӀавахлойла иза, маьркӀаж-хан хиллалц аьлла, Делан Элчано омра дина кхузахь. لأنه لم ينقص بذلك, хӀунда аьлча цо вицвелла яа хӀума йиънера аьлла, цхьаъ меллера аьлла, марха цуьнан ца духу дела. حيث وقع بغير اختيار منه, цунна харжамехь доцуш и цуьнгара даьллан дела. فكأن الله تعالى, кхузахь сурт муха ду аьлча, АллахӀа, هو الذي أطعمه وسقاه, цо даар а, малар а делча санна сурт хуьлу кхузахь. Цунна лаамехь доцуш, цо цхьаъ йиъча, цхьаъ мелча. وهذا الحكم في الصائم, хӀара марха долчунах лаьцна ду хӀара хьукм. فرد, хӀара хӀинца вай дуьйцуш долу хьадис, хӀинца шен лаамехь доцуш, виц а велла цо цхьаъ йиъча, мелча. ХӀара да فرد من أفراد القاعدة العظيمة العامة. ХӀара йоккха йолу, шариӀатехь йолу къаӀидат ю иза, бакъо, правило ю-кх иза оьрсийн маттахь аьлча. في قوله تعالى, хӀинца и бакъо, и правило хьанна тӀе йоцуш ю, АллахӀа Къуръан чу, أستعيذ بالله, аьлла долу: ربنا, хӀай тхан Дела, لا تؤاخذنا, ахь тхо дӀа ма лецалахь, إن نسينا, тхо дицделла оха цхьаъ дича, أو أخطأنا, я тхо гӀалат делла оха цхьаъ дича аьлла долу хӀокху аятан бух догӀуш ду иза. ТӀаккха тхо дицделла оха цхьаъ дича бохург ду кхузахь, вицвалар хӀун ду хьуна аьлча, иза ذهول القلب عما أمر به فيتركه نسيانا. АллахӀа де аьлла долу хӀума корта чуьра даьлла, цо иза вицвелла дитар. Масалан, ламаз хан тӀееана, делкъа ламаз дан дийш волуш вицвелла дисна цунна иза. Иза вицвалар ду. والخطأ, гӀалат хӀун ду иза? أن يقصد شيئا يجوز له قصده ثم يقع فعله على ما لا يجوز له فعله. Цхьа хӀума хьанал агӀор цхьаъ дан волавелла иза ният дина. Делахь и хьанал агӀо дечу юкъана цунах хьарам цхьа хӀума дуьйжар цуьнгара. Иза гӀалат валар ду. И шиъ а АллахӀа кху умматана къинхетам беш, АллахӀ дика хуьлуш кху умматехь, кху умматица АллахӀа гечдина ду оцу шина хӀуманна. ТӀаккха хӀокху хьадисехь пайданаш хӀун ду? أن الصوم لا يبطل بالأكل والشرب نسيانا. Вицвелла цо цхьаъ юахь, молахь, цуьнан марха духуш ца хилар. ويقاس عليهما بقية المفطرات. КхидӀа долу марха духуш долу хӀумаш кху тӀе духуш ду. Къаьстина яар дац иза, малар дац иза, вицвелла кхидӀа марха мел духуш долу хӀумаш, и марха дуйла виц ца велла цо дахьа, кху юкъа дохуш ду, цу марха ца духу. أن الصوم لا ينقص بالأكل والشرب نسيانا لقوله فليتم. Хьадисехь болу пайданашех ду-кх, Делан Элчано шен марха кхочушдойла цо, дӀакхобийла цо аьлла, и дашехь вайна го, цо вицвелла яа хӀума йиъча, хи мелча, цуьнан марха ца духар. Иштта кху хьадисехь ду-кх: أن عمل الناسي لا ينسب إليه شرعا. Вицвелла цо еш йолу Ӏамал цо йинчу санна лоруш яц и шариӀатехь. لوقوعه بغير قصد منه, цуьнан лаамехь доцуш цуьнгара и даьлла дела. Иштта кху хьадисехь ду: سعة رحمة الله تعالى بعفوه عن الناس, АллахӀан къинхетам боккха хилар нахана гечдеш цо. Иштта кху хьадисехь пайда бу-кх: أن من فعل في عبادته مبطلا معفوا عنه، فهو مأمور بالمضي في عبادته وجوبا إن كانت واجبة واستحبابا إن كانت تطوعا. Масалан, мархин баттахь марха кхобуш ву и стаг, вицвелла цо цхьаъ дина, марха духуш ду. Цунна и дӀакхабар ваджиб хуьлу, хӀунда аьлча цо изначально кхобуш долу марха ваджиб хилла дела. Масалан, цо суннат марха ду кхобуш, понедельник, четверг. Цигахь вицвелла цхьаъ мелла цо я йиъна цо. Цигахь цунна и дӀакхабар ваджиб хир дац, муха валий цо дӀакхабар суннат хир ду, хӀунда аьлча изначально цо кхобуш хилларг суннат марха долун дела. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.